Мин имик-хамык умайар тоҥ чүмэчи тобоҕобун, түлэй түүн ыас хараҥаны чаҕытар кыым оҕотобун. Тооромос чүмэчи сыыһа, быыкаайык химит уот күүһэ, хара күүспүнэн хатыһа ыһабын сырдыгы ытыһа. Чороҥ соҕотох хорунан им балайы үтэйэбин, холото суох хор муҥунан моҥуубун муҥур үйэбин. Туруорбах балаҕан иһин барбах эрэ сырдатабын, ирэлийэ, килбигийэ баар аатыгар кыламныыбын. Уотум суоһуттан уулла, умайабын мин соһуйа, аа-дьуо астына дуоһуйа, һиппит санаабын хайыһа. Мин имик-хамык умайар ып-ыраас ыра санаабын түлэй түүн ыас хараҥаны халбарытар уот кыымабын.